Dir léif Leit, d'Zuele vu Corona ginn och zu Lëtzebuerg an d'Lut. An do heescht et dann, datt d'ganz Gesellschaft drop reagéiert, datt mer a kee Katastropheszenario eraginn. A fir Är Gesondheet, fir Är Sécherheet hunn ech mat schwéierem Häerz entscheet, datt dëst Joer d'Seegnung vun de Griewer wäert ausfalen. Dat ass eng schwéier Decisioun, well et ass grad elo an dëser Zäit esou wichteg, datt mer un eis léif Verstuerwen denken, besonnesch un all déi Verstuerwen, déi duerch de Covid ëmkomm sinn, hiert Liewe verluer hunn. Mä d'Griewerseenung wier e Risk. An do musse mir eis entscheede fir d'Liewen, fir Äert Liewen, fir Är Sécherheet. Ech schloe vir, dass awer jiddwereen zu enger Zäit, déi him oder hir gemäss ass, op de Kierfecht geet, och d'Griewer rëscht, e klengt Gebiet do schwätzt. Mir wäerten op eisem Site kathol-lu eng Partie kuerz Gebieder verëffentlechen. Et wier schéin, wann een och an der Famill drun denke kinnt. An d'Massen op Allerhellgen, op Allerséilen sinn natierlech do. An ech wäert selwer an der Kathedral op Allerséilen d'Mass fir all Verstuerwen hei a Lëtzebuerg halen, besonnesch fir déi, déi duerch de Covid gestuerwe sinn. Dat heescht also elo net, dass mer den Doud aus eisem Liewe verbanne sollen, dass mer d'Aen zoumaache sollen, dass mer der Erënnerung un déi léif Doudeg keng Plaz ginn. Mer mussen et aneschters maachen, op eng Manéier, déi eisem Bedürfnis, un déi Verstuerwen ze denken, fir si ze bieden, an eisem Bedürfnis no Sécherheet, no Gesondheet ugepasst ass. Ech wäert och nach e Videomessage iwwert deen Thema maachen. Iech alleguerten wënschen ech eng schéi Woch a passt gutt op iech op, bleift gesond.